bafethu kuMashamahle Music Festival la sikhona sina SK the rapper manje usuka stage mfethu ungathini kubantu kufika ke Mashamahle Music Festival. Ngibonga kakhulu bafethu ukuthi ningilandzelele nibuye nonke sidelana sidobukela SK the rapper kakhulu eSwatini adlala ngibonga kakhulu nje nalokuthi uyabona namakhamera bashuthe abantu bakuthotele kakhulu udlala kwami ingoma lapha nakusasa phinze nento kanjalo kuyangifotisa kakhulu. SK mfethu abantu babuthi amakhatsabeni lo SK lesikhumayo ongubani uqhamukaphi uvelaphi uqale kuphi usafike lapho. SK the rapper kaGogo eSwatini kusuka phansi phasambolongwane bathi kaGodloza ngwakaqaba mina sibonga kusuka kwami ngephansi ngisuke phansi vele ngingumuntu lo record phone ngoya ngebuya abantu abaqhaphela kakhulu senhlangano sengithola bo DJ lapha into yami yaqhubeka kwaba mnanzi kakhulu namanje nje kusaphusheka. Mfethu balandzele emakhaya nabalandzeli bakho nabalandzeli bemculo ungasibe bemculo beyiphop kuphela nabo ngebandzeli bemculo bathembisani ngekuzayo. Ngiyabathembisa ukuthi lokuyako ngidawuthula umyalo uqala lokuphenzela ukuyako ngidawusatalmelela livela kithi eshiselweni kaGogo eSwatini kuyobuka bogogo bakhona sibolakileke magogo sengidlala ngoma kumadengise ingane dawulunga kaGogo eSwatini uvile bosi bathi bayagugla bangena bayaphuka ngiyatholakala ka TikTok.